Oleme Tallinnas Raekoja platsil ja katsume uut tuulejahipüssi. Esimene jahilkäik isaga koos, kapi taga, looma nahad kapi taga. Tuline ja lausa sulab pihku. Kaitseliidu viimane relvalööv tuleb meelde ja... Meenub surnud sead uksova süda värske vere lõht. Ja mõnus on. Tüli krundi mõõtmise pärast naabrimehega tuleb meelde. Pau! Mul läheb juba viies pauk ja ma ei ole näost üldse muutunud. Kohe kiirelt tulevad meelde esimesed tuvilaibad Kopli sadamas. Tuula jahipüss ja nuttu jätkub kauemaks.